Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Гуфӏэкӏэ дахэм гур ехьэху. А ӏуэхугъуэр куэдкӏэ зэлъыта дзэ дохутырым и къэралыбэ махуэр илъэс пщӏы бжыгъэ хъуауэ ягъэлъапӏэр гъатхэпэм и япэрей тхьэмахуэм. Лъэпкъ сабийхэм папщӏэ тыгъэ лъапӏэ. Къэрал филармонием и деж щызэхэтащ адыгэбзэкӏэ, къэрэшеибзэкӏэ, нэгъуеибзэкӏэ дунейм къытехьа тхылъыщӏэхэм я лъэтеувэ. Налмэсыр къофэ. Ищхъэрэ Кавказым и къэрал къэфакӏуэ гуп нэхъыжь дыдэхэм ящыщ зым хэгъуэгум щыпсэухэр зэхигъэплъащ зыкъэгъэлъэгъуэныгъэ гъуэзэджэкӏэ. Тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэсым и лӏыщхьэ Темрезов Рэшид къуэш хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Къумпӏыл Мурат и егъэблэгъэныгъэкӏэ Адыгейм щыӏащ. Цӏыхухэм щӏэныгъэ егъэгъуэтыным и къудамэм зегъэужьыным теухуауэ щыта ӏуэхугъуэхэми хэтащ. Урысейм и лӏыщхьэ Путин Владимир и къыхэлъхьэныгъэкӏэ мы гъэр егъэджакӏуэ-гъэсакӏуэхэм ейуэ яубзыхуащ. Адыгейм щызэхаша ӏуэхугъуэми хэтащ цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ Урысейм и министр Кравцов Сергейрэ СКФО-м и хэгъуэгухэм я лӏыщхьэхэмрэ. Хьэщӏэхэр хэту абдеж къыщызэӏуахащ ухуэныгъэм хуэгъэза ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэр зыӏэрызыгъэхьэхэм я урысейпсо зэпеуэныгъэр. Гъэм и ӏэщӏагъэлӏ зэхьэзэхуэм и ныпыр Кравцов Сергей ӏэщӏилъхьащ Ипщэ федеральнэ хэгъуэгум и лӏыкӏуэм. Мы зэпеуэныгъэ убгъуар зэхаубла къудейщ икӏи дяпэкӏэ къызэщӏиубыдэнущ Урысейм и федеральнэ хэгъуэгуу хъуар, ахэр ин мэхъу. Къэрэшей-Шэрджэсым и деж щыхахащ хэгъуэгум къыбгъэдэкӏыу Урысейм и Бэдаущ палатэм ягъэкӏуэну лӏыкӏуэр. Ар зыхуэфащэу республикэм и Бэдаущ палатэм нэрыбгитӏ къигъэлъэгъуат. Русь зэщӏэхъееныгъэм и председатель Жирдеев Евгенийрэ Урысейм и Президентым и нэӏэ щӏэт цӏыхубэ хъызмэтымрэ къэрал къулыкъумрэкӏэ Урысей академием и филиалым и унафэщӏ Тлыс Азэмэтрэ. Хэхыныгъэр пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэу зэфӏэкӏа хъуащ. Жирдяев Евгений папщӏэ нэрыбгиплӏым, Тлыс Азэмэт щхьэкӏэ цӏыху 91-м ӏэ яӏэтащ. Апхуэдэу Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу Урысей Федерацэм и Бэдаущ палатэм и лӏыкӏуэу хахащ Тлыс Азэмэт. Урысейм и Президентымрэ цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ министерствэмрэ ягъэнэӏуа еджапӏэ унэхэр зэгъэзэхуэжыным ехьэлӏа федеральнэ программэм хиубыдащ Хьэбэз районым щыӏэ Беслъэней къуажэ еджапӏэри. Лэжьыгъэхэр къызэфӏагъэкӏыху, абыхэм я хэщӏапӏэ хъуамрэ егъэджэныгъэр къызэрызэрагъэпэщымрэ кӏэлъыплъащ ди тезых гупыр. Еджапӏэм щекӏуэкӏыну зэхъуэкӏыныгъэхэр зэфӏэкӏыху здэкӏуэлӏэну унэхэмкӏэ къадэӏэпыкъуащ район администрацэри щӏэнхабзэмкӏэ отделри. Егъэджэныгъэ лэжьыгъэхэр зэпымыууэ ирикӏуэн папщӏэ къахудэхуащ екӏуэлӏэгъуитӏкӏэ еджэн. Языныкъуэхэр щӏэсщ къуажэм и щӏэнхабзэм и унэм и пэш щхьэхуэхэм. Мыбдеж тӏэкӏу къазэфӏэкӏми, жыджэру щокӏуэкӏ еджэныгъэр. Апхуэдэ къабзэу къуажэ администрацэм и хэщӏапӏэми щыхухахащ класс зыбжанэ. Уеблэмэ езыхэм я ӏэкӏэ пэшышхуэм къыхащӏыкӏыжащ зэкӏуэцӏрыкӏ кабинетитӏ. Етӏуанэм нобэ есэпымкӏэ дерс щокӏуэкӏ. Дызыщӏэсхэри хьэлэмэт, дыздеджам нэхърэ тӏэкӏукӏэ нэхъ условиехэр нэхъ гугъу дехьу къыщӏэкӏын, ауэ абы емылъытауэ ди еджэныгъэр пыдощэ, дыкъэувыӏэкъым, дыщӏэныпхъэр дощӏэ, дэ къытхуэгъэзар догъэзащӏэ. Пари къытпынэкъым дополнительно жыпӏэнуми, ВПР жыпӏэнуми, урок жыпӏэнуми хьэлэмэту дыхуэгъэзауэ доджэ. Еджакӏуэ щищым щӏигъур нобэ зэбгрыдза хъуами, псори къызэрыкӏуэ махуэхэу ирахьэкӏ. Зыгъэпсэхугъуэ зэманми къызэрыщӏохри, ныбжьыщӏэхэм я ӏэпкълъэпкъыр зэрагъакӏуэ, жьы къабзэ яшэ, къыкӏэлъыкӏуэ дерсым поплъэ. Еджапӏэ зэрагъэзэхуэжыным пэгъунэгъу унэжьми хухахащ нэхъ цӏыкӏухэр здеджэну пэшхэр. Пщэдджыжьыкӏуэхэм я еджэгъуэ сыхьэтхэр къызэфӏагъэкӏри зэбгрыкӏыжащ. Куэд мыщӏэу нэхурэ хуиту ягъэпсыну кӏэлындорэм дэлъэдэжыным хуопабгъэхэ. Дэри дыщогугъ, дахэ цӏыкӏуу ремонтыр зэфӏэкӏауэ, кабинетхэр икӏи гъэтэрэзахуэу, зэгъэзэхуахуэу, коридорхэми сабийхэр здагъэпсэхуни яӏэу, здыщысын яӏэу, переменэхэм щӏэкӏхэмэ. Атӏэ ари куэд и уасэ сабийхэр после уроков зигъэпсэхумэ. Сэ апхуэдэу согушыпсри, сабийхэр, учителхэр къэтэджми къакӏухьыфхэ, а сабийхэм зыдагъэпсэхун яӏэн хуей. Релаксацие яӏэху, зыдагъэпсэхун яӏэху, шхапӏэхэр зэрахъуэкӏыну жаӏаи, ди столовэмкӏэ зэрахъуэкӏыну жаӏаи, абыхэм хуабжьу дыщогугъ, фӏыуэ ящӏынкӏэ, ягъэтэрэзынкӏи, анэ-адэхэр икӏи ара зыщыгугъри, дызыщыгугъыр Алыхьым къыщӏигъэкӏ псорикӏи. Иджыпстукӏэ еджапӏэр къаунэщӏащ, еджэныгъэм зыхуэныкъуэнухэр здеджэ пэшхэм ирашалӏэри, адрейхэр лъэныкъуэ ирагъэзащ. Зэрагъэзэхуэну унэм и лъэгуидзэхэр иратхъри ягъэхьэзыращ ухуакӏуэхэр къекӏуалӏэмэ лэжьыгъэм зэрыпэрыувэным хуэдэу. Куэд дыдэ хуэныкъуэщ еджапӏэр, блынхэр къэудынын, бжэщхьэгъубжэхэр хэхын, бжьамийхэмрэ электрокъарур здрикӏуэ кӏапсэхэмрэ зэхъуэкӏын, нэгъуэщӏхэр. Псори иджырей ремонт гъэфэрыщӏам хуэдэу ягъэпсыныр я мурадщ. Беслъэнейдэсхэр щогугъ мыбдеж къыщыхъуну зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэр еджэгъуэ илъэсыщӏэм хуэкӏуэу къызэфӏахыным. Программэ Я насып къихьам къыдокӏуэ унэлъащӏэ хьэпшыпкӏэ еджапӏэр узэдынри. Мамхэгъ Беллэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Дзэ дохутырым и къэралыбэ махуэр ягъэлъапӏэр 1190 гъэ лъандэрэ, гъатхэпэм и хым. Ар теухуащ япэ дзэ убру маршынэр Вашингтон Джордж и щхьэзакъуэ дохутырым къыщигупсыса махуэм. Медицинэм и деж увыпӏэшхуэ щеубыд а ӏэщӏагъэм икӏи иужьрей зэманым нэхъыбэ мэхъу дзэм еӏэзэным зезытхэр. Нэхъ убгъуауэ адэкӏэ фыкъыхэплъэ. Дзэр цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым щыщ мыхьэнэшхуэ зиӏэ пкъыгъуэщ. Ерыскъы гъэныщкӏуным хэткӏэрэ лэжьыгъэшхуэ егъэзащӏэри абы тегъэчынауэ кӏэлъыплъыпхъэщ. Дзэлым и узыфэхэм щыщӏэдзауэ, дзэ гъуанэм щыщӏэкӏыжу йоӏэзэ дзэ дохутырхэр. Абыхэм сыт щыгъуи цӏыхухэм зэрынахьэсыным пылъщ гъащӏэм и деж дзэм къызэрымыкӏуэ пщэрылъ зэриӏэр. Цӏыхур и чэзум дохутырым деж къэкӏуэн хуейщ. Итӏанэ ӏуачын хуеймэ ӏуач, дыжын хуеймэ ядыж. ӏулъхьэным нэсмэ ди деж къокӏуэхэри, щхьэж зэрекӏуу хуӏудолъхьэ. Ди поликлиникэм и деж цӏыхухэм лъэкӏыныгъэ ядот льгот зэхуэмыдэхэр. Ар ветеран трудахэмрэ реабилитированнэхэмрэщ. Абыхэм папщӏэ пщӏэншэу дзэ хуӏудолъхьэ. Зэманыр кӏуэху медицинэм зеужь. Дзэ ӏуч, дзэ дыж дохутырхэм цӏыхухэр щремышынэ. Сыту жыпӏэмэ, иджы зымыгъэуз хущхъуэ куэд щыӏэщ. Зыри зэхамыщӏу зрагъэӏэзэфынущ. Лъэпщокъуэ Алимэ республикэ стоматологие поликлиникэм щолажьэ илъэс тӏощӏым щӏигъуауэ. Япэщӏыкӏэ хирургыу иублэри, иужьым дзэӏулъхьэ хъуащ. Германием и деж дзэӏулъхьэ ӏэмал щӏэщыгъуэхэм щыхуеджэжауэ, ар ди хэгъуэгум кууэ къыщегъэсэбэп. Алимэ и ӏэщӏагъэ лъэкӏыныгъэхэм къыдэкӏуэу къудамэ зэхуэмыдэхэм и унафэщӏу щытащ, иджы и нэӏэм щӏэтщ дзэӏулъхьэ отделенэр. Лъэпщокъуэр сыт щыгъуи хущӏокъу псори зэгурыӏуэу зэкъуэту я пщэрылъхэр ягъэзэщӏэным. Алимэ куэд щӏауэ сыдолажьэ, цӏыху тынш, коллективым гуроӏуэ, сымаджэхэри гуфӏэу, тыншу щӏегъэкӏыжхэ. Высококлассный специалист. Хирургием куэдрэ щылэжьа, хирургием куэдрэ лажьэм дэ дыдей къакӏуэри зы махуэкӏэ мис мыр мыхуэдэу сщыфкъым, зэи апхуэдэу жиӏакъым, зэуэ ди коллективми тэрэзу хыхьа. Бзылъхугъэу сфӏэмыкӏыжыну бзылъхугъэфӏ сэ аращ жысӏэну. Республикэ стоматологие поликлиникэм и дзэӏулъхьэ къудамэм и техническэ лъэныкъуэм щекӏуэкӏ лэжьыгъэхэр цӏыхухэм я нэгу къыщӏэмыхьэ лэжьыгъэщ. Пкъыгъуэ зэхуэмыдэхэм къыхэха дзэ ӏух-ӏулъхьэхэр егугъуу зэрагъэзахуэ. Мыбдеж щыдолъагъу дзэ зыщӏхэм я лэжьыгъэр зэрымытыншыр, ауэ узыӏэпишэу зэрыщытыр. Мы къудамэр дзэ ӏулъхьэным епха дэтхэнэ лэжьыгъэмкӏи щызэтегъэпсыхьащ, зэӏэзэхэми я ныбжьым гъунапкъэ иӏэкъым. Цӏыху и ӏуэхур зыцӏыхур, мис абы яхуэдэ Алимэ. Уэ сыт укъыщӏэкӏуэр, уи дзэ ӏуеха? Си дзэ ӏуслъхьэну сыкъокӏуэ. Апхуэдэ пщащэ цӏыкӏухэм сатехуэну сцӏыхуакъым, профессионалу. Алэмэту я ӏуэхур яцӏыху. Алэмэту. Аш уи гур мэгуфӏэ. Сэ сшынэт вообще узыну, сэ сцӏыхурэ мыстыну зы пожелание вот яжесӏэну сыхуей. Я нэхъри, нэхъри цӏыхур мис апхуэдэу гуфӏэхыу куэдрэ, куэдрэ лэжьэнум я ӏуэхур апхуэдэу Ялыхь куэдрэ гъэлажьэ. Цӏыхум и узыншагъэм еӏэзэхэм я пщэрылъ нэхъыщхьэр я гум нэсынращ. Мис апхуэдэу Алимэ и лэжьэгъухэри езыри сыт щыгъуи зытелажьэр къекӏуалӏэхэр зыхуей хуэгъэзэн, я гъащӏэм зы гуфӏэгъуэ гуэр яхухэлъхьэн, я гуфӏэкӏэм теплъэ дахэ етынращи, ар къахъулӏэу пэрытщ я ӏэнатӏэ мытыншым. Мамхэгъ Беллэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам республикэм и къэрал филармонием щызэхэтащ лъэпкъ сабийхэм хуэунэтӏауэ къыдагъэкӏа тхылъыщӏэхэм я лъэтеувэ. Къэрэшейхэм, адыгэхэм, нэгъуейхэм я сабийхэм папщӏэ лъэпкъ министерствэм и хьэрычэткӏэ къыдагъэкӏа мы тхылъыщӏэхэм цӏыхухэр хуабжьу щыгуфӏыкӏащ. Щӏыхьэпӏэм и деж щагъэува ӏэнэ кӏыхьым тезу телъщ лъэтеувэ зыхуащӏ иджыри типографие лэчымэр къызыпих тхылъыщӏэхэр. Ахэр зэпагъазэ, зэрагъэзэкӏ напэкӏуэцӏхэм ироплъэ. Къэрэшейхэм яйм и фӏэщыгъэцӏэщ анэдэлъхубзэкӏэ псалъэ пэж, нэгъуеибзэкӏэ дыщэ тхылъ, адыгэбзэкӏэ цӏыкӏураш. Мы книгэр щӏэсплъыкӏат цӏыхухэм щхьэкӏэ, пэщӏэдзэ классым щхьэкӏэ, адыгэбзэр зыджыну щӏэзыдзэну сабийхэм щхьэкӏэ хуабжьу сэбэп хъун книгэщ. Сыту жыпӏэмэ, мы тхылъым гъэм и зэманхэр итщ. Зэманхэм къинэмыщӏауэ тхьэмахуэхэм я цӏэр итщ. Абы къинэмыщӏауэ мазэхэр адыгэбзэкӏэ тхауэ итщи, хуабжьу книгэ тхылъ гъуэзэджэу къызолъытэ сэ мы книгэр. Хуабжьу дэӏэпыкъуэгъу хъуну сабий садхэмрэ пэщӏэдзэ классым щӏэзыдзэ сабийхэмрэ я дейкӏэ. Лъэтеувэм къекӏуэлӏат къалэдэсхэм къанэмыщӏауэ къэрал къулыкъущӏэхэр, лъэпкъхэм, печатым, коммуникацэхэмрэкӏэ республикэ министрыр япэ иту, депутатхэр, гуманитар къэхутэныгъэхэм я институтым и щӏэныгъэрылажьэхэр, библиотекэхэм я лэжьакӏуэхэр, егъэджакӏуэхэр, тхылъхэр зэхэзыгъэува зытхахэр. Цӏыкӏураш тхылъыр сэбэп зыхуэхъунур сабий нэхъ цӏыкӏу дыдэхэм къыщыщӏэдзауэ пэщӏэдзэ классым щеджэхэмрэ. Мы тхылъым дэ и гупсысэу хэтлъхьар ара? Сабийм и бзэр зэригъэужьын тхылъщ мыр. Адэ-анэр къеджэурэ. Адэ-анэр къеджэу, дадэ-нанэр къеджэурэ мы тхылъым ирилажьэкӏэрэ, итхэр къигъэсэбэпкӏэрэ, къагъэсэбэпурэ и зэрилэжьэну тхылъщ. ӏэмал имыӏэу еджэфу щытын хуейкъым сабийр. Проектым и щӏэдзапӏэ хуэхъуар ди Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алийрэ Хьэбэз куейм и тхьэмадэ Жу Тимуррэ ди Министерствэ национальностым и тхьэмадэ Къумыкъу Альберт. Абы ягу къэкӏа гупсысэм дэ зыщӏэдгъэкъуэжри, мис мыпхуэдэ тхылъ къыдэхъулӏащи, гъуэгу махуэ жызоӏэ Цӏыкӏурашым. Мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэр къызэрекӏуэкӏ хабзэу япэ псалъэр иратащ проектым и унафэщӏым. Гуфӏэгъуэ ӏуэхугъуэр утыкум и деж къызэӏуихащ лъэпкъхэмкӏэ республикэ министр Къумыкъу Альберт. Къызэхуэсахэм захуигъазэкӏэрэ, абы къыжиӏащ мы тхылъхэр Къэрэшей-Шэрджэсым ис цӏыхубэхэм я лъэпкъ щэнхабзэмрэ лъэпкъхэм яку дэлъ зэхущытыкӏэхэмрэ зайгъэужьыным хуэгъэзауэ Урысей Федерацэм лъэпкъхэмкӏэ и федеральнэ агентствэм иригъэкӏуэкӏ программэм и къэухьым къриубыдэу къызэрыдагъэкӏар, а агентствэ дыдэм и мылъкукӏэщ тхылъыщӏэхэр дунейм къызэрытрагъэхьари. Мыпхуэдэ ди республикэм диӏакъым зэи. Илъэсищ, плӏы, тху, хы сабийхэр зэреджэн хуэдэ диӏатэкъыми. Мис иджысту фӏы дыдэу загъэхьэзырри, тӏэ Адыгэ Хасэмрэ СИАТ-рэ дызэдэлажьэурэ куэд щӏауэ ӏуэху зэдыдощӏэ. Хуабжьу си гуапэу, сфӏэфӏу, мис мы проектым дыпэплъу, дежьу къыдэкӏа, къыддэӏэпыкъуар Миннацра, Министерство по делам национальности, ахэра къытхудэзгъэкӏар. Нтӏэ, и мис иджы сабий садхэм, тӏанэ школэ япэ классым кӏуэхэм я дей хуабжьу къащхьэпэну егъэджакӏуэу хъуам зэрыреспубликэу икӏи ятта, яттынуи къызылъымысахэм ди мурад хуабжьу сэбэпышхуэ хъуну мис апхуэдэу дыщогугъыр. Лъэпкъыбзищымкӏэ дунейм къытехьа тхылъыщӏэхэр экземпляр минищрэ щэщӏрэ мэхъу. Ахэр щхъуэкӏэплъыкӏэу зэхэлъщ, хьэрфышхуэкӏэ къыхэхащ, щӏэджыкӏакӏуэ цӏыкӏунитӏэхэм нэхъ зэгъэщӏэгъуафӏэ зэрахуэхъунум телъытащ, куэду итщ псалъэжьхэр, псынщӏэрыпсалъэхэр, жыӏэгъуэ гъэщӏэгъуэнхэр, сурэт дахэхэр. Лъэпкъыбзэхэм сабийр иджыри цӏыкӏу щӏыкӏэ дегъэхьэхыным хуабжьу щхьэпэну тхылъу къаӏэрыхьэнущ мы къыдэкӏагъащӏэ тхылъыщӏэхэр. Адыгэбзэмкӏэ проектым елэжьа егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ Шэрджэс Расьяти зэрыжиӏауэ, гъуэгу махуэ Цӏыкӏураш. Къарнэ Заремэ, Мэлхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Кавказым и къэрал ансамбль нэхъыжь дыдэхэм ящыщ зыщ Налмэсыр. Къэфакӏуэ гупым Адыгэ Республикэр илъэсищэ зэрырикъум теухуа юбилейм хуигъэхьэзыра номерыщӏэхэри и программэм хэту тхьэмахуэ кӏуам къеблэгъат Черкесск къалэм. Зыкъэгъэлъэгъуэныгъэ гъэщӏэгъуэным хэплъащ Къардэн Заремэ. Концертыр щӏидзэн ипэ къихуэу Къэрэшей-Шэрджэсым икӏа къэфакӏуэ щӏалэу ансамблым хэтхэр щызэдгъащӏэм, къытхуэзащ ди хэкуэгъу къэфакӏуэ цӏэрыӏуэхэри. Ахэм я шынэхъыщӏэу къыщӏэкӏащ Налмэсым и къэфакӏуэ щӏалэщӏэ Лӏымахуэ Артур. Ди шынэхъыщӏэ цӏыкӏукӏэ, дэ дей дыдэкӏэ хуабжьу дыщогуфӏыкӏ. Нобэ мы ансамбль гъэщӏэгъуэным яхэту къызэрыкӏуар, зэрахыхьар дыщыгуфӏыкӏа, дыкъэкӏуа тӏэкӏу деплъыну, поддержать тщӏыну. Къэбгъэфахэм ящыщ? Артур мысыра къыздэфар Адыгэ-Хьэблэ. Адыгэ-Хьэблэ Ридадэм хэта-тӏэ. Налмэсым къалъагъури, ягу ирихьри ираджа. Япэ лъэбакъуэ къича академическэ ансамбль Налмэсми Тхьэм иригъэфӏакӏуэ, нэхъри нэхъ лъэщ хъуауэ. Дэнкӏэ дуней хъурейр къилъагъуну, къикӏухьыну, къахэжаныкӏыу, солисту яхэту сыхуохъуахъуэ. Къэралыбэ, урысейпсо фестивалхэмрэ зэпеуэхэмрэ зэпымыууэ лауреат щыхъу къэфакӏуэ гуп цӏэрыӏуэщ Налмэсыр. И тхыдэм уриплъэмэ, вагъуэбэу къытощ адрей къэрал дамыгъэ лъапӏэхэри. Налмэсым иӏэщ Адыгейм и щӏыхь медалыр, Абхъазым пщӏэрэ щӏыхьрэ жыхуиӏэ и орденыр зэрехьэ, и художественнэ унафэщӏ, балетмейстер нэхъыщхьэ Хъуэжей Аслъэнщи, Урысейми, Кубаньми, Абхъазми щӏыхь зиӏэ я артистщ, Адыгэ Республикэм и цӏыхубэ артистщ. А цӏэ лъапӏэ псоми яхуэфэщэжщ гупым и къафэхэр, зым нэхърэ адрейр нэхъ дахэжу. Икӏи бгъэщӏэгъуэнуи уригушхуэну ирокъу, аргуэру ди зы хэкуэгъу щӏалэ мыбдеж къафэхэшу зэрыхэтым. Ар Эрсакон щыщ Кхъуэнэ Мыхьэмэтщ. Эрсакон къэзухри, Майкъуапэ сыщӏыхьа еджапӏэм. Майкъуапэ къыщызухым, Краснодар сыкӏуа. Майкоп къыщызуха нэужь, Краснодар сыкӏуэри седжа мы ӏуэхум. И илъэсибгъу хъуауэ, бгъу. Илъэсибгъу хъуауэ сыхэт Налмэсым. Апхуэдизу илъэс дапщэм уит-тӏэ уэ? 28. Нобэ 92 сохъу. Нобэ укъыщалъхуа махуэ? Ае, нобэ си махуэ. Сынохъуэхъу къыдэплъхэм къабгъэдэкӏыу ехъулӏэныгъэхэр ин дыдэ хъуауэ. Кхъуэнэ Мухьэмэд дзыхь къыхуащӏащ Ислъэмей къафэу Налмэсым и солист цӏэрыӏуэ дыдэхэм къащӏу щытар. Нобэ ар ди хэкуэгъу щӏалэ псыгъуэ есым артист нэхъыжь ипэ итахэм яхуэфэщэ дыдэу егъэзащӏэр. Налмэсым и репертуарыщӏэм и гугъу пщӏымэ, утыкум иджы къыщагъэсэбэп ӏэмалыщӏэхэри хэту нэхъри нэхъ гъэщӏэгъуэн пщещӏ уэздыгъэ щхъуэкӏэплъыкӏэхэр зыкӏэщӏэт пщащэхэр пшэм щесу къыпщызыгъэхъу теплъэгъуэхэм къахэщ адыгэ къафэхэр. Налкъуту зэщӏэпщӏыпщӏэ Налмэс зыфӏаща композицэм еубыд концертым и япэ ӏыхьэр. Мыбдеж къыщыгъэлъэгъуащ адыгэ къафэ зэхуэмыдэхэр, Тыркуей къэралыгъуэм щыпсэу адыгэхэм я къафэ лӏэужьыгъуэри абы яхэтыжу. Зекӏуэ жыхуиӏэ номерым и къафэхэшщ артист зэкӏуж Къул Айдэмир. Ар Налмэсым и унафэщӏу куэдрэ лэжьа Къул Амэрбий и ӏыхьлы щӏалэщ. Къул уи унагъуэцӏэкӏэ укъишауэ пӏэрэ? Сыкъишам ауэдэ унэцӏэ уиӏэу сценэм укъытехьэу укъэфэныр срогушхуэ. Ара зэрыщытыр. Илъэс 50 хъуауэ сыхэт. Адыгэ къафэу зыри къэбгъэна къыщӏэкӏынкъым апщыгъуэ илъэс 50 хъуауэ. Илъэс сытми дыкъэфа, дэнкӏи дыщыӏа. Алыхьым жиӏэм иджыри адэкӏи дыкъекӏуэкӏын, цӏыхухэр дгъэгуфӏэн, дгъэгушхуэн. Ара ди ӏэщӏагъэр ара. Адыгэ къафэм сыт хэплъагъуэр адыгэ гъащӏэм щыщу? Адыгэ къафэр езырыхыу гъащӏэ. Уадыгэнри, ар уадыгэлӏынри куэд и уасэ. Нэмысри хабзэри зепхьэн хуей, адыгэлӏым и зекӏуакӏэр, и зэрызекӏуэри, и дуней тетыкӏэри сценэм къытрехьэри сценэми къыщегъэлъагъуэ. Адыгэ цӏыхум и дуней тетыкӏэр, и хабзэр ӏупщӏу къызыхэщыж пасэрей къафэхэм иджырей теплъэ яӏэми лъэпкъым и дунейр тынш дыдэу къеӏуатэр. Ар нэхъыбэ дыдэу зи псэ ехуэбылӏэр, псалъэ лей хэмыту къызыгурыӏуэр а къафэхэр къэзыгъэщӏа адыгэ лъэпкъым къыхэкӏа и цӏыхухэращ. Дуней псом къэралу тетхэм щыщ куэдым я къалащхьэхэм я утыку нэхъыщхьэхэм ӏэгуауэ зыхуаӏэта цӏыхубэ къафэмкӏэ Налмэс къэрал академическэ гуп цӏэрыӏуэр кърокӏуэкӏ адыгэм и щэнхабзэ, къафэ, пшыналъэ гъуазджэм и ӏыхьэ нэхъыфӏу иӏэхэм цӏыхухэр нэӏуасэ хуищӏурэ. Мы гупым зэгуэр ӏущӏам гуимыкӏыж щохъу, аращ абы и тхыдэм куэду щӏитыр нэгъуэщӏ къэралхэми ди къэралыгъуэшхуэм и дэнэ къуапи щыщ цӏыхухэм къыхужаӏа псалъэ хэӏэтыкӏахэр. Абы хуезыджэр и нэм илъагъу къафэ екӏухэм я гъэпсыкӏэращ. Аращ дэнэкӏи щӏызэхэпхыр дуней псом зэлъащӏыса Налмэсыр къофэ адыгэ къафэ нэхъыщхьэри, ӏуэхукӏэ ансамблым а фӏэщыгъэцӏэ дыдэр иӏэу Тхьэбысым Умар Налмэсыр къофэ жэуэ хуитха уэрэдри щӏэту. Къарнэ Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Махуэ бжыгъэ гуэрхэмкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Тэтэрстаным и къалащхьэ Къэзан и деж щекӏуэкӏащ илъэс пщыкӏух ирикъуа щӏалэ, пщащэ цӏыкӏухэр самбо бэнэкӏэмкӏэ здызэпеуа урысейпсо турнир. Ди республикэм къыбгъэдэкӏыу абы щыӏа ныбжьыщӏэхэм яхэтащ Ботэщей дэт Нарт спорт комплексым и гъэсэн, лъэпкъкӏэ Беслъэней къуажэм щыщ Агъэржынокъуэ Алим. Нарт фӏэщыгъэцӏэр игъэпэжу Ботэщей дэт мы зыгъэсапӏэр и мыхьэнэкӏи и теплъэкӏи куэдым къахощ. Мыбдеж щыӏэ ныбжьыщӏэхэм я нобэрей дерсыр щӏидзэн ипэ къихуэу тренер нэхъыщхьэ Брат Къаплъэн псоми я пащхьэ къригъэувэри ӏэгуауэкӏэ адрейхэр яригъэхъуэхъуащ Агъыржынокъуэ Алим. Етӏуанэ сыкӏуа Казань. Первый щыкӏуам ауэдэрабзэу второй къэсхьа. Згъэхьэзырыжыну первый место схьыну, тренировкэхэр нэхъ куэд сщӏыну. Щӏалэ цӏыкӏу пщӏы бжыгъэхэм мыбдеж къыщахутэ дзюдо, самбэ бэнэкӏэ лӏэужьыгъуэхэм я щэхухэр. Лъэкӏыныгъэфӏым и щыгум нэсахэм кърахьэлӏэ ехъулӏэныгъэхэми нэхъыжьхэр щогуфӏыкӏ. Къаплъэн Асад и ученик щӏалэ цӏыкӏу Агыржынокъуэ Алим етӏуанэ увыпӏэ къихьри къэкӏуэжащ. Абдейм ебэна за выход в финал Армавирскэ щӏалэ цӏыкӏу фавориту щыта и подгруппэм. Илъэс кӏуам Россием ещанэ увыпӏэ хъуауэ щыта. Финалым Москва щыщ щӏалэ цӏыкӏум ебэна, тӏэкӏунитӏэ мащӏэу уступить хуищӏа. Зыгъэсапӏэм и лъэгум илъ алэрыбгъум и пащхьэм къит ӏэнэм куэду телъщ щӏыхь тхылъхэр, дипломхэр, къегъэувэкӏащ кубок зэхуэмыдэхэр, къэралым и къалэ зэхуэмыдэхэм я деж къыщратауэ. Къаплъэн тренер щыхъукӏэ мо ӏэнэм телъхэр уи гуапэ мыхъуу къанэкъым, пэжкъэ, мыгъэрей защӏэкӏи. Уи гур хегъахъуэ, мис ар мис мы тхьэмахуитӏым къахьа щӏалэхэм. Хуабжьу дагъэгуфӏа гугъуехьыр щыплъагъужкӏэ хуабжьу ущогуфӏыкӏ. Езы щӏалэ цӏыкӏухэри мэгуфӏэхэ, сэ сцӏыху мыдрей щӏалэгъуалэ къыдэкӏуэтейхэми ахэр ялъагъури, нэхъ тренировкэ зэращӏыным пылъхэ, нэхъ къызэрыкӏуэнхэм. Нэхъыбэ къепшэкӏыху къэскӏэ нэхъ опыт ягъуэт, нэхъ йосэхэ. Мы нэхъыщӏэ цӏыкӏухэр иджыпсту куэдрэ къепшэкӏын хуей нэхъыжьхэм хуэдэу хъун щхьэкӏэ. Щӏалэхэр къыдоӏэпыкъу, и анэ-адэхэри хэт щхьэж зэрыхъурэ докӏуэхэ. Краснодар докӏуэ, Налшык докӏуэ. Тхьэ игъэпсэу Беслъэней щӏалэ городым дэс Тимур Нэптыгъур. Алим абы и дей перву щыщӏидза. Тимур городым щыкӏуэжым Алим мыбыкӏэ къэкӏуэжа, спортзалыщӏэ къыщызэӏутхым. Последнэ тхьэмахуитӏ-щыми Тимур хуабжьу къыддэӏэпыкъури, абы и дей тӏэкӏу взрослэхэр нэхъыбэу щӏэтти, абдейм щыдгъэхьэзырыжа и кӏэр. Концовкэр абдейм щыдгъэхьэзырыжа, езырими ишэри, езым и хъыджэбз цӏыкӏури етӏуанэ увыпӏэ къихьа зы хъыджэбз цӏыкӏу ишэри. Алими и гъусэу кӏуэри, зэдэгъусэу кӏуэ. Дэ Налшык дыкӏуа, мохэр Казан кӏуэрэ аби, Алим игъэбанэри къытхуишэжа. Тхьэ игъэпсэу а щӏалэми и гугъуехь хэлъ. Дяпэкӏэ екӏуэкӏыну зэпеуэхэм ятеухуауэ гъэсакӏуэ нэхъыжьым жиӏэращ мы гъатхэ мазэхэм мызэ-мытӏэу зэпеуэ утыкушхуэхэм я гъэсэн цӏыкӏухэр яшэн зэрамурадыр. Иджы адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэу турнир диӏэ, Челябинск дыкӏуэну зыдогъэхьэзыр, Челябинск апрелым дыкӏуэну, июним Ленинград дыкӏуэну. А турниритӏым нэхъыфӏу банэр СНГ хуэдэу ящӏыну, Грузия, Азербайджан, а тӏум нэхъыфӏу бэнар я весым. Зэрысборнэу бэнэнущи, а тӏум нэхъыфӏу кӏуэцӏрыкӏар уже а турнирым ягъэувыну. Ара нэхъ дызыпэплъэр иджыпсту. И адрей тхьэмахуэм Мусов Рустамыр СКФО-м кӏуэну дзюдокӏэ республикэм япэ увыпӏэр къихьа. Ныбжьыщӏэхэми алэрыбгъум и деж яфӏэщу зызэщхьэпрадз, допкӏей, долъей. Апхуэдэу джэгукӏэ теплъэ иӏэу загъасэ, дяпэкӏэ бэнакӏуэ лъэщ къызыхэкӏыну зыщыгугъ щӏалэщӏэхэм. Иджырей спортзалыфӏ дыдэ яӏэ сабийхэм хуейуэ щытмэ, заниматься ящӏыну лъэкӏыныгъэхэр щыӏэщ. Нэхъыбэ къакӏуэ пэтми нэхъыфӏщ. Сабийхэр спортым пыщӏауэ щытын хуей. Спортзалыфӏщ, къуажэ куэдми дэткъым, къуажищ-плӏыр къэкӏуэну лъэкӏыныгъэ яӏэщи, къакӏуэу заниматься ящӏу, спортым пыщӏауэ щытмэ, адрей спортзалхэм ахъшэ яту макӏуэ секцэ къэс ахъшэ ӏрах, мыдей бесплатно. Уэ уи сабий щыӏэ къыщӏэкӏынущ. Сабий илъэсищ хъуауэ къызошэ, нэхъыщӏэ цӏыкӏури дызогъэхьэх. Ботэщей дэт спорт зыгъэсапӏэр цӏэрыӏуэ хъун хущӏыхьащ и япэ махуэхэм къыщегъэжьауэ. Апхуэдэу напщӏэтелъу зи цӏэ къраӏуэхэм яхэтщ Агъыржанокъуэ Алимрэ Тамбий Адемыркъанрэ. Щӏыпӏэр зыгъэдахэр цӏыху лэжьакӏуэращ. Хьэбэч Умар и фэеплъыр зи пащхьэ къит мы ныбжьыщӏэ гъэсапӏэри Совет Союзым и лӏыхъужь цӏэрыӏуэм ещхьу цӏэрыӏуэ ящӏ щӏалэ пелуанхэм. Къармэ Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ. Ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ, жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ мащӏэу къыпхихунущ. Махуэм градусибгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусиблкӏэ хуэбэнущ, жэщым 1 градус хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусибгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэу иӏыгъынущ 1 градус. Черкесск и деж нобэ махуэм градусибгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ хуабэу иӏыгъынущ.